Minangkabau, nagari nan elok, rancak dan babudayo. Paragam adai jo budayonya. Nantakan duang di ranah bundu. Salah satu tradisi adai nan ado di Minangkabau adalah manta pabukuan ka rumah mintu. Manta pabukuan merupakan tradisi di Minangkabau yang mano minantu padusi manta pabukuan ka rumah mintuon. Yang mano tradisiko alah turun tamurun di Minangkabau satio bulan puasa. Enggak tahu mantan pabukuan kan. Salam tale mak nunggu udah pulang mak. Minantu nan elo budi bahasonya dak akan pernah lupa jo agama. Jiko lupa kanan kuaso, dunia malang akhirat sansara. Salah satu tujuan dari manta pabukuanku untuk memperarek tali silaturahmi. Jo untuk memperarek hubungan minantu jo mintuo. Oi, capek lah. Yo tunggu sampai dalam di atas dulu. Di dalam agama, manta pabukuan sangat banyak maknanya. Maja kita untuk saling berbagi, jo untuk menumbuhkan rasa cinta dan taat kepada orang yang lebih tua. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum. Waalaikum, Mak. Salam. Iya, Roy. Iya, Mak. Masalah dulu, Roy. Assalamualaikum. Kau mak pabukuan dari tanya. Iya, repot-repot bana minantu ke iya. Bali sanang sen. Bali mak. Satu musik sering. Iya. Betul. Coba.